¿Qué pasa si metes un resaltador al microondas? Estamos por averiguarlo. Aparentemente es algo extremadamente peligroso, violento y espectacular. Solo presionemos inicio y veamos qué pasa. Realmente tengo miedo. Me esconderé detrás de Kelly. ¿Qué? ¿Por qué? ¡Oh, pero qué rayos! ¡Mira eso! ¡Oh, por Dios! mío! Ok, ¿y si los metemos todos a la vez? Viejo, Hecho. eso es. Veamos qué pasa. Muy bien, empezaré a rezar. Creo que van a explotar en diferentes momentos. De hecho, me emociona ver qué pasa. ¡Ah! ¡Oh, Dios mío! Ahí va uno. Literalmente hizo volar la tapa. ¡Qué locura! Y de alguna manera el amarillo sobrevivió. El cañón de confeti más rápido ¡Oh! del mundo. ¡No puede ser!